Хакас чирінде пістің хабарҷылар полбаан пір пулуңас таа халбаан неке. Чапсых чалаң хабарлар соонҷа олар ноо даа чирге хайдағ даа оңдайларнаң чидерге тимделер. Оларның айтыс пілбес хылыхтары сылтаанда кӧрігҷілер хайиина кӱннең кӱнге аймах тылаас хабарлар ізінең читірілчелер. Пір дее сурығ журналистер хайиинаң хыйыспинча, полған на ниме ӱзӱрілче, тӱптестірілче. Аннаңар даа неке улуғ-кічіг аалларның чуртағҷылары удаа хабарҷыларзар ол-пу киректерде хабазығ сурып айланадырлар. Чир-суғҷыларыбысха полызығ идері тізең, піске уғаа нандырығлығ паза аарластығ кирек. Вести хабарлар ол сағын тапхан чуртас нимес. Ол иң пастағызы пістің пӱӱнгі тіріг хакас тілібіс. Улуғ-кічіг аалларның чӱрекке таныс кӧрімнері. Оларның чуртағҷыларының кӱннең кӱнге парчатхан тоғыстағы паза ибдегі хайыныстары, ӧрініс-чобағлары. Кӧзідіг искіріглернің матырлары, чон кибірлерін, хоных оңдайларын пик тут парчатхан улуғларыбыс. Тӧреен чиріне паза айғасчатхан киреене тӱге дее пирін салған чир-суғҷыларыбыс. Наука тоғызында паза чайаачы киректе алғым таланттығ чииттер. Улуғ хайығда наа ӧсчеткен тӧл. Аның ӱгреністегі, чайаачыдағы паза спорттағы чидіглері. Ана андағ кізілердеңер андағох чахсы сӧстер. Вести хабарлар паза пір дее чирде хаталбас кӧзідіг. Нинҷе пар телеканалларда парчатхан искірігліг кӧзідіглердең ол саңай пасхалалча. Ол ла полған на тура изен тіп кірче, паза матлама анымҷох тіп, пазағы кӱнге теере анымҷохтасча. Пу кӱннерде хакас телевидениезі тӧстелгеннең 50 чыл толчатханы таныхталча. Ол піске ле, хабарҷыларға ла паза телевидение тоғынҷыларына ла пайрам нимес. Ол прай чонға танығлығ кирек. Амғы чуртаста пір кӱнде телевизор чох пол полбассың. Ол пістің хонибыстың чарылбас-парбас кизегі пол парды. Телевидение чон ахчазына чонға тоғынча. Пу кӱнде хакас тілінең парчатхан кӧзідіглерні пістің республикада чуртапчатхан пасха даа тілліг чоннар хынып кӧредірлер. Анзын кӧзіділген, чоохталған нимелерні орыс тіліне тілбестеп пирерге сурыныстар киречілепче. Олох туста таныхтидырлар: тілде пілбезебіс, кӧп ниме оңарылыстығ. Иң не ӧӧні, хайдағ сіліг чирде піс чуртапчабыс, паза хайдағ хыйға паза алғым таланттығ чон мында чуртапча.